Maray na aldaw sa tuya gabos na mga paraan tabay. Miyerkules aldaw kan mahal na inang Santa Maria or Mother of Perpetual Help. Dahil po makalingaw, magpasalamat lamang magnovena or Mother of Perpetual Help novena. Salamat kita sin kimaherak sa oral daw na intersesyon kan mahal na ina. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar kang kumpleanyo. Special mention sa satuyang barkada saro sa mga pinagpipitagan na profesor kan Bicol University, si Madam Sherry Madelar Orozco. Ipaisitabi sa gabos na miyembro kan komunidad kan Bicol University. Birthday ko niyan ni Madam si Madelar Orozco. May plano gayud na mag-cater ni na 52 na catering services. Yan ang nadangog kong plano ni Madam si na Madelar Orozco sa iyang kumpleanyo ngunyan. Madam si na Orozco, happy birthday tabi sa imo. Tingog kan banwa na naglalaom na yaon po kamo dyan nagantabay sa manlain-lain na parte po kan Bicol. Lalo na digdi sa syudad kan Legazpi, maging sa syudad kan Tabaco, sa mga taga-Tabaco, marhay na aga. So mga nakatune in dyan sa samuyang FM station WGB 106.9. Yan po ang FM station po kang DZGB diyan sa Tabaco. Digdi sa Legazpi, ang FM station is 97.1 OKFM. Kaya sa mga taga-Tabaco, tabi, buda mga taga-Premier Distrito, good morning man sa Indo. DCGB ang sa Indong nadadangog, nakahukapuyan diyan sa Indong lugar. Siyempre sa Ligaw na pinagabot kan sa tuyang puwersa. Imaging sa gabos na lugares kang probinsya ning Albay, imaging sa mandain-lain na parte kan Rehiyon 5 na pinagabot kan sa tuyang signal sagkod suna sa luwas po kan Kabikulan, marhay na aga Bicol target po o kaya tingog kan banwaan sagkod kita ng alas 10:30 ninudto katuwang an puwersa sa luwas ang news team pading Jim kompareng Jomar kompadreng Al katuwang si Ans Galero, Renz Luna o kaya si Luens Barcena sa Manibela si Henry Deboy Mata sa technical control ang sa moya pong chief tech the big man himself Ramir Bunjing Tanay in the house. Ang lalaking mahilig sa kape. Kape MP. Newsroom. Sa pagsusubaybay po, walang lusot yan. Mga istoryang may sustansya, may pakinabang, may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay, komunidad, individual, national, international, sumada lokal. News Manager Mardela is the name. Sa production center, yaon dyan, si Angel Mustasa. Kang Kagbakong, Legazpi City, Philippines. Angel Mostaza is the name. Sa IT naman tabi, yaon dyan, Tandem. Tinda po nagbubuga kan samuyang high definition full digital broadcast nationwide, worldwide, online. Si Arven Buda, si Richard dyan po sa DZGB News Online sagkod sa YouTube. Maray na aga po hali digdi sa Pilipinas. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
hindi pala na pildit ano. Yan tingog kan banwaan digdi po sa DCGB. Ang sa kuyang numero sa Globe 0961 okay 0926 0156-020 0926-0156-020. Yan ang Globe number ko tabi ano. Sa Smart naman 0961-759-0888. Good morning po. Bilog na probinsya ng Albay, lalo na digdi sa mga taga Legazpi, Marhay Naga. And dyan sa Albay District, Daraga, imaging sa Premier Distrito, asin sa Tercer Distrito kan Albay, lalo na digdi sa Segundo Distrito kan Albay. Tingog kan banwa na kita sa kudaras 10:30 nin pagkaunto. Standby mo na all units ta dumang kita inoton ta ining sa Tercer Distrito kan Albay digdi sa programang Tingog kan Banwaan ining manunungod sa pagpasar istorya kan budget kasaro sa pinakadakulang munisipyo po kan Albay lalo na sa Tercer Distrito an Pulangi ta igwa kitang mga nakukuha ang mga istorya diyan na may kinaraman po sa budget for fiscal year 2022 kana Pulangi mas maray na maaraman ta hali sa Chairman Committee on Appropriations Budget kasanggo ni ang bayan si Kagawad June Villar ang manunungod sa siring na bagay. Kagawad June, marhay na aga si Pio po kan DCGB. Maray na aga po sa MOPO sa Gabos pong nagdangog sa DCGB sa Gabos na taga Pulangi po. Diyos maray na aga po sa Gabos. Opo, Kagawad, salamat sa oras and kung maputol, maridayal ako tabi. Kagawad, ano ang estado kan budget kan Pulangi for fiscal year 2022 tabi? Bali po kay itong Monday, kay itong session regular, naipasa ko na po itong EDF, itong 20% development fund kay itong LGU Pulangi na January 3. Na siguro po pagkapasko po kay itong EDF na 20% na amounting is 64 million. Masunod na po itong pag-approve mi kay itong annual budget na siguro maabot pong 351 million pesos kan Banwaan kan Pulangi. Opo, so if kung tama ang pagdangog ko, yung Economic Development Fund enot nang na ipasar kan January 3 January 3. Oo. Itong Monday. January 3 amounting to 64 million po. 64 million. So walang problema na ipasar na po yun yung EDF. Ano po? Yes po, yes po. Now, ano na lang po ang ipighala tabi Kagawad June bilang Chairman Committee on Budget para so sa tuyang kabilugan na budget for fiscal year 2022 maipasar tabi? Siguro po sa maabot na mga aldaw po, next week po siguro, may schedule na po ako kan pagdelibrar kan mga budget kada department. At least po mapag-urunan na po kung ano po ang magiging estado o ano po ang magiging gibon may kay itong budget for the budget for 2022. Kami po kaya duman sa budget po, nagalat-alat po talaga ako na ito pong budget kay itong EIP, kay itong LGU Pulangi, pig-submit po sa opisina kay itong September. Tapos po naipasar ko po digdi po sa Sangguniang Pangbayan kan Pulangi last October 4. Pag October 4 po, naipasar ko po digdi po sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Tapos po i-transmit po duman po sa Sangguniang Panglalawigan kay itong October 28. Itong EIP, LDIP. Tapos po na-approve po duman sa Sangguniang Panglalawigan kay itong December 1, 2021. Na-receive po sa opisina digdi po sa Sangguniang Bayan kay itong December 15, 2021. Kaya po habang nag-aalat-alat po ko itong approval kay itong Sangguniang Panglalawigan, tapos po nagkataon po last December 13 po ang ultimong session regular kan Sangguniang Bayan kan Pulangi. Nag-session po kami ngayon January 3, kaya po naipasa ko na po itong EDF kan LGU Pulangi. Tapos po ngunyan na susunod na simana, mapatawag na po ako ng mga budget hearing kada department para po pag-urunan na po itong budget para sa budget for 2022, sir. Opo. So sa pagdadanggog ko tabi Kagawad yun ano kan sa imong paliwanag, nagluluwas na there is no deliberate intent na ma-delay ang passage kan budget, it being the fact na so annual investment plan na isumitir dyan sa imo
then pinagdeliberate, pinadalagan sa sanggunian panlalawigan, igwaman simpre ning procedure sa sanggunian panlalawigan, tapos naibalik diyan sa Saindo, and kan Disyembre inabot kan panahon na, so parang last session day manindo, kaya arog kan so nangyari, ngunya na Enero, ipagpapadagos po yan tabi. Yes po. Ang bali po kami nagkaroon ng kamidig po sa Sangguniang Bayan Kanpulangi, talaga pong ipapasarmi itong budget na ini. Pero po kayo po at itong mga requirements na inaagad po kan Sangguniang Bayan, dapat po maitauman po kan local city executive na aramtaman sana po na bago po maipasar ang sarong budget, kayo po mga repason ang mga budget, ani pong ini sa tamang mga paggagasto digit po sa Banwaan Kanpulangi. Ayan, that's the purpose tabi kagawad yun kan pinagapod na checks and balances. Ano? Yes po. Opo. So, so budget kan chief executive, so proposed budget nila na isumiter naman po diyan sa Saindo sa Sanggunian, over? Yes po, bali po, pig-transmit kan Sangguniang kan local chief executive kay ito pang October 14, digdi po Sangguniang Bayan Kanpulangi itong 351 million na bago po i-discuss itong 351 million, dapat po approve muna itong EIP, LDIP, tapos po itong EDF. Kaya po mangyayari po, na-approvean pa lang po kay ning January 3 itong EDF, kaya po kasunod na po itong budget for 2022 kay ning Banwaan Kanpulangi. Yan, so dapat maintindihan dyan ka na mga pag-iriba sa Pulangi, mga nagdadangog dyan sa Sanggunian Bayan and the hierarchy po kan Pulangi na bago maipapasar ang budget for 2022 fiscal year, dapat maaprubaran so EDF, buda so EIP and all other supplemental budget na nakaipuhanan before na maipasar ang annual budget tabi kagawad yun. Ano po? Yes po, bago po ba-aproban itong 22 budget kay ning LGU po lang, kay puan pong aproban muna itong EIP, Annual Investment Plan, itong LDIP, itong Local Development Investment Plan, tapos po itong EDF, itong 20% kay itong LGU po lang na nag-amount po ng 64 million. Kaya po, kay itong last Monday po, naipasar na po ito, kaya po sa susunod na session regular, magpapakandak na po kami ng budget hearings per department para po pag-urunan na kung paano po may pasatulos iting budget kay ng LGU po lang. Yan, sa madaling sabi, naglalakaw ang proseso. Tabi. Iyo po. Ang bali po kaya medyo nahaloy lang po itong EDF. Taigwa pong mga katanungan yung mga pareho ko councilor po, digdi po sa Banwaan Kanpulangi na itong 1 million na budget para duman sa rescue vehicle, naging 1.2 million. Ang inaagad lang po kan mga councilor digdi po sa Banwaan Kanpulangi, ito pong specification kay itong babakalon na rescue vehicle. Kaya ito pong siguro mga December 10, naitaw na po sa Sangguniang Bayan Kanpulangi, kaya po pag December 13, automatic po, naitaw na itong specification kay itong 1.2 million automatic pong naipasa. Nag-conduct po ako ng isang committee hearing, committee as a whole, na para pag-urunan po itong budget kay itong rescue vehicle. Kaya po, naitaw na po, duman sa Sangguniang Bayan, ang gabos po, okay naman po, duman sa 1.2, kaya po kay itong January 3, na kay itong Lunes sa session regular na ipasa ko na po itong EDF amounting pong 64 million. Yan, okay. Pasado na so Economic Development Plan, so Local Development Incentive Fund, pasado na, and then next na is yung deliberation na per department heads tabi kagawad June. Yes po, sir. Yes po. Okay. So any timetable tabi kagawad kung na rin matatapos yan na budget deliberations, over? Siguro po na kahit pong kasuhapon, nagsurat na po itong samong Vice Mayor Buboy Fernandez na ini-endorse na po sa ko itong budget for the approval for annual budget for 2022. Tapos po siguro ngunya na aldaw or sa aga po ma-conduct muna po akong committee meeting sa appropriation kay ribanan ko po si Councilor Noli Samlero para po pag-urunan po ang schedule next week para po duman sa budget deliberation kay itong 2022 budget kay ding LGU po lang. Yan, opo. So
Dahil paman iyan masyadong natatarde and siguro dahil abutan, dahil matatapos ining first quarter, pasado yan and it will be forwarded sa Sangguniang Palalawigan for review. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Kagawa June, kung ikaw ka pang gustong idagdag tabi and sa imong gusto man na ipasabot pa in relation sa budget passage kan Sangguniang Bayan Pulangi, go ahead po. Ang sa gabos pong mga taga-Pulangi, kahit pong sarong aldaw kaya pa yun narumog po ako na nagpa-interview na sa Roman pong official digdi po sa Sangguniang Bayan kan Pulangi na kami po digdi po sa Sangguniang Bayan Pulangi ang pag-approve po kan budget nasa proseso po and po kami nag-uulang kan pag-approve kan budget na ngunyan po sa gabos po na kay Puan mi duman po sa inahagad mi itong LDI AIP, LDIP itong EDF na gabos na po, approve na po sa digdi po Sangguniang Bayan kan Pulangi, tapos po Sangguniang Panglalawigan kan Albay. Kaya po sa mga susunod na aldaw po, pag-uurunan na may digdi po Sangguniang Bayan kan Pulangi, magpapatawag na po ako ng mga committee budget deliberation per department para po matapos na po ining budget ining 2022 budget kan Banwaan kan Pulangi. Kagawa June, salamat sa oras. Happy New Year! Happy New Year po. Thank you po. Thank you po. Thank you so much. Yan po, si Municipal Councilor June Villar kana Pulangi. Taon-taon, bebeltadahan ta po yan, ipapasabot ta ang sistemang endya na nangyari sa Pulangi, manunungod sa budget, kana Pulangi Albay. Sige, yan lang po kamo ha. May mga istorya pa kita. Sa satuyang palibot, aramon ta, ang bulos man kan informasyon, dara ni Ans na Galero. And what's happening, man? Good morning! Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga sa mga dagdag man niya tong bareta, duwang sistema ang pinaganda kunyan kan Commission on Elections o Comelec Albay para makasabay o makaboto sa papaabot na eleksyon 2022 ang mga persons deprived of liberty o PDL sa bilog na probinsya kan Albay. Sinabi ni Attorney Maria Aurea Bubunao ang pamayo kay ang Commission on Elections, Provincial Election Supervisor kan probinsya na anenod kay ni ang Comelec mismo ang madara sa mga fasilidad kan BJMP kaya Bureau of Jail Management and Penology asin man mga district jails kan voting machines asin balot at nga ni na dumana mismo makaboto ang mga PDL. Nikaduwalig di iyon bigapod nindang escorted voting o ang mga personalis kan BJMP ang madarakan mga PDL kung sa inman ini barangay dapat na magboto. Kung sa iya importante man giraray na maski na nakakulong o kaya yaon sa mga fasilidad ninda ang mga PDLs dapat na makaboto man giraray dahilan sa diretsos pantawo man giraray kan mga ini ang pagboto kung kusisay man ang masunod na mga opisales sa lokal asin national na level. Bigas siguro ni Bunaw naman makikipag-coordinar ng gansinda sa PJMP asin man sa kapulisan in kaso na ang ipapautob ining escorted voting ang mga PDL dahil man o ining pagboto dahil man magkausanin kung ano pa man na emerhensya o kaya kasiributan sa maabot na Mayo 2022 na eleksyon digdi sa tuyang kapalibutan. Ano ang plano duman makondusir igwaning papadarang mga personas o i-escortan sa mga PDLs from detention cell pasiring sa mga voting centers? Over? Tuwain ni Sir Pio kung ano ang mamauton ka ng mga facility kan BJMP either idadarakan Comelec office nasa inda mga balotas in voting count o kaya voters counting machine duman ipapaboto sa fasilidad kung tutugutan kan BJMP i-escortan kan mga personahes kan BJMP as in Comelec na mga PDS pasisiring sa kumbaga designadong presinto o kaya bubutuhan kan mga nasambitan ng persona. Also case to case basis per decision kan BJMP man and kung ano ang madideliberar in coordination siyempre sa Comelec. Roger to that, Sir Pio. Roger, sige. Dami Sir Pio, ang informasyon pa sa Loas with Boy, Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Saan. Sa mga dagdag na istorya, salamat man sa informasyon na ipinagpaabot ni Attorney Maria Aurea Bubunao. Ang sa tuya pong election supervisor kan Albay. Mabuhay man kamudyan tabi sa Comelec Albay. Aramon ta pa ang istorya dyan sa luwas. Dumang kita sa Tercer Distrito kan Albay. Kumparing Jim, what's happening? Good morning!
Yes, salamat abi pade sa wakas inabot kan grupo ni MDRRMO Chief Sir Noel Ordoña kan Theodoran kasabay an members kan Bureau of Fire Protection kasabay an K9 Dog plus mga mountaineers volunteers an pinakatuktok kan pinagsusubaybayan niya to na halangkaw na bulod digdi sa Panganiran kung saan nagpapararagubnob ini tabi pade. Nyan. Oo, kakaibang pinominon ini digdi sa Banuan ka na Piuduran na kan inot pinagtutukan na niya to ini kundi habang luminampas na mga aldaw mga bulan naglalala pinapahiling na indikasyones sitwasyones kan kapalibutan kan bulod. Primero digdi sa hibaba na may wasono no na Panganiran River iyon na namamalisyahan na an 1/4 kan kaiwasan kan tubig ang nagbubulos hali duman sa tuktukan bulod kolor puti na una mo may halong semento. Nag-iba na ang kulor. Oo, pagkatapos sigan pile up kay ne so mga makabasan digdi sa baba mga tanuman kan mga paraoma dahil natabi pa di nagkakataranuman inulit na nagkakabaralunbo na ilay papusod na langkaw kan mga dugi na dahil ka naman pag nakatungtong ka digdi mapulot tabi pare. Roger, gustong sabihin na Panganiran River ang pinagigikanan diyan sa Panganiran na yan, sa bulod na yan, dati medyo malinaw ngunyan, may pulot-pulot na nababalon-bunan na pati sa mga pagtaraning diyan na mga kabaasan. Over. Correct. Naabot na niya to ang lugar na ini. Kaito kanso medyo buminulwak ang tubig na ini hali duman sa kaitasan. Pero dahil kita kaito natawanin pagkakataon tapaguna sana ordinaryo sana na sitwasyon. Sagod na nakantos sa kaaraman ni Mayor Alan Arandia base sa mga residentes na nakapalibot duman iba na ngayon hiro-hiro kan bulkan kan December 13 maribukuno na tabi pa di bulod maragubno na may rumbling sound na dadangog na lalo na sa pagkabanggi nagraragubnob garisiring kaan kompadre. Oo, pagkatapos paguna mo sumay may nagsisisig na baybay. Oo, ngunyan, ipinabot ini sa mga nanunungdan na opisyal kan lokal na gobyerno na alarma si Mayor Alan Arandia kaya nagbilog nin sarong team ikinasa kaso hapon ang pagtutukad duman sa pinakapuro tanganing ma-check ini asin mahali mapatunayan kung ano man ang sa ibabaw kay ni. Ngunyan tabi pa de, yaw na duman nakaabot na sa nakapenetrate sa signal sa Satuya si Sir Noel Ordoña. Mga 4 to 5 hours inda porabir na antos pinakang tuktok. Duman sa pinakabukana kan bulod may mga na-develop ng gali tabi umagid sa bulkan mayon tabi pa de. Nako, ano yan na Panganiran ano yan? Mountain ba? Mount Panganiran? Oh, Mount Panganiran ini. Sus. Kunyan, imahinaron mo ining Mount Kituinan baga tabi pa di halang kawuno nun baga natatanaw ini pati digdi sa sentro sa Jamagin dyan sa may Ligaspe natatanaw ini tan Ligaspe nga ni natatanaw ini haros masalangkaw pa. Okay, sige, kopya. Dahil naman digdi ni nagkakaburuhay na mga pananom sa taas. Ngunyan, ang primerong description ni Sir Noel Ordoña, duman sa taas mga 3 hektaryas, tuminalbong tabi pa din na mga estimate, mga nadudungawan ninda, mga 20 metros. Garihalang garilanyog na nyog tabi pa de ang tuminalbong. Lumidubog. Katapos nahilingin da ang darakula uno nagapo. Nako. Talbong. So gustong sabihin, Compadring Jimmy, kung
ilaladawan ta sa satuyang kaisipan yaon na sinda sa tuktok kan Mount Panganiran igwaning tuminalbong so crater tuminalbong nin nagkapirang metro sararom gari sarong rawog kinyog sobra pa tapos nahihiling ninda duman sa kairaruman darakulaon na gapo over Pagkatapos may nagkukorupsit na mga tubig nagkukupsit na mga tubig na malumoyo na kung makabuntog ka garigo kumunoy. gari kumunoy nako Oo, dati pantay dahil ito tabi pa de. Pantay, ngunyan, na, luho na. Nako, so this is a very very interesting and developing story. Breakthrough yan dyan ha, na primerong nahiling na kumpirmar kan NDR parang bulkan, parang bunganga kan bulkan. Dahil makakonclude pa na bulkan ini tama ko asin da kinita actually so Bureau of Fire Oho. nag-rappel na pasiring sa baba tabi pa de. Nagbababa duman sa nagtalbong na itong daga na bunganga. Nagbaba tanganing magkuha mga samples gapo, minerals, daga, tubig. Tayo ang dadarahon diyan sa Bureau of Mines sa DNR sa PBOX na supposed to be sindaan dapat na nanginginutan kay ni. Kundi napagparabarita na niya to inikan mga nagtalikod na mga aldaw. Iyo. Wala man kiginibong mga aksyon tabi pa de. Ingon yan, igwa kang uunambitan pa na pigdi-describe ni MDRMO chief dyan na si Noel na Ordonio na igwang mga na-develop na garo mga gali. Igwa, ayun na nga nitong sudol diretso ang tubig. Ngunyan, sabi ko, ano ang posibilidad na mabring ka iyan? Nabulod baga yan? Kung sigang talbong, nagparauran baga halimbawa, pag nabring ka dahil ni tabi pa de, anda kulauno na Panganiran River, posibleng masulat, pasayin ang tubig pag nasulat ini. Roger. Yan tabi pa de, ngunyan, kung gusto mo da makuhan siya, makahuron live, duman mismo sa tuktok, yaon sa cellphone number, pag forward ko na tabi sa mo pa de. Oho. Sige. Okay. Tanganing live and direct mismo duman, siya mismo ang makapag-describe kan sitwasyon. Inabot nindang unyan pa sa ang pinakang tuktok ka nasabing Mount actually ba ko man ini Mount Panganiran, nangyari sa ngaranan Mount Panganiran, nasa Lindero sinikan Barangay Flores asin Panganiran. Yan. Oho. Sige. Pero once na ngayon na patunayan ini na vulkan o kung ano, may papangaranan ni Maninda Daine, ninsiblag na duman sa Mount Panganiran. Yan. Okay, sige. Okay, so yan tabi pa de, sa to yung mga pagtugay-gay kan mga kakaiba na mga sitwasyones sa kapalibot and environment concern digdi sa area kan Piodoran, Albay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim sa dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas major breakthrough yan nasakat po kan grupo ni Chief na Noel Ordonia kan MDRRMO Piodoran iyan na bulod, iyan na Panganiran, Mount Panganiran na seemingly gari bulkan ha. Yan nagre-ring ang telepono ni Chief na Noel Ordonia. Tabi nadadangog din do ta maaraman ta live duman sa lugar ta haloy na inibagapan as a backgrounder nadangog din do sa report ni Jimmy Pading Jim nadadangog kan mga taga Piodoran dyan sa may ibabakan Panganiran nagpara ragubnob an bulod na iyan sige an ragubnob pagkatapos dai pa dyan nagpunduan sitwasyon so Panganiran River nakukontaminar na nin dugi sagkod na nag-overflow duman sa mga kabasan hararom na daay na nauuma sumakabasan ta an siste gari hali dyan sa Panganiran Mount Panganiran na yan ngunyan tinukad kan team kan MDRRMO uto duman kan makaabot sa tuktok gari bulkan luminubog subunganga hararom may nahiling sin nagdarakula uno nagapo, may nagkukorupsit na tubig. And nagrarapel ngo niyan so pag-iribang mga members kan Bureau of Fire pababa mako aning sample gapo tubig bye-bye tanganing isumitir sa Bureau of Mines
and dyan sa PhilBulks para ma-assess kung yan po aktibo ng bulkan. Ano po ba yan? Aktibo ng bulkan po ba yan or what? Ano? Yan. And i-refer ta pa yan kay Sir Cedric Nadaep, ang kan Albay Public Safety and Emergency Management Office for proper action. Tatibaad kung bulkan na yan managad, bigla na sanang sumabog. Nako, patay sana daay man tabi. Ay nako, Pading Jomar, standby, inabot kay kita kan oras ha. Oras Pilipinas 9:36. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat. Ito nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na! Salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Medmi Manayaki, bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Ang
daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Strive for something bigger to boost your career and professional advancement in one of the Pioneer Graduate School in Bicolanja with Level 3 accredited programs. Earn your master's and doctorate degree at UST Legazpi Graduate School. Nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. University of Santo Tomas Legazpi also offers College of Law, home of the bar top notchers, the first and the oldest, and the top performing law school in the region. Don't just earn law degree. Be a lawyer. Be a Legazpi Tomasian lawyer. Choose UST Legazpi, the premier Dominican University of Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Agum, uto baga si Madi mo. Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tosino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Bibili sa mga supermarkets at butika. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin.
iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Idiretso tamo na ang bulos kan mga informasyon bago ang sa tuyang paabot nin mga istorya man. Aray na agad yan sa mga taga Tabaco City, so mga nakatune in sa 106.9 WGB FM. Aramon taman ang sitwasyon dyan sa lugar, kumpareng Jomar. Marhay na aga, go ahead, tabi. Salamat pa rin kayo. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, napuon naman na magpudok din booster shot ang City Health Unit kan Tabaco sa mga enok ng mga fully vaccinated na mga residentes kan syudad. Ini ang impormasyon na nakuha kan DCGB News halibig sa City Health Unit natapos na pinag-inganyar na ninda itong mga frontliners o A1 na dati ng mga nakakumpleto kan first and second dose na ang mga ini mag-avail na kan booster shot poon sa aga digdi sa bali nagka-anom na mga vaccination sites sa Yan. Ciudad kan Tabaco. Anom yan ha, magayon, taanom ang vaccination Roger. sites, sige. Ang anom na vaccination sites na ini, iyon sa Barangay Bungapong Covered Court, Tabaco Court, West Central Elementary School, San Antonio Church, San Carlos Elementary School, Tabigian Chapel. 5 pa lang tabi pa rin. 5 vaccination site ini. Sa ususog digdi sa naku ang informasyon kan DCGB News na itong mga frontline health workers kay pon sa nanadarahon ng daso sa indang vaccination card. Kaya idigdi pa de na pili kung anong mga enot mo ng nabakuna o entang nabakuna sa imo. Maging Sinovac, sundo sa Pfizer, hanggang Janssen, pwede ka na magpapakuna kan booster shot. Alagad, tuman sa Janssen, dai ka pwede magpa-booster shot na Janssen man, dai pa man ini available digdi sa Ciudad kan Tabaco. Kundi, kung ka Janssen, pwede ka nang i-booster shot kan AstraZeneca, Pfizer o Moderna. Yan. So ibang mga bakuna, so base vaccine mo, mapa Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, pati naman Sputnik, kung igwa man na napakuna na Sputnik, maski pwede ka na digding mabakunahan. Pwede ka nang akuhon digdi. Apwera kang schedule na ini sa aga, susundan man ini sa Petsa 7, sa bali tulusan ng site, kan babarakunahan pagbabakuna is ini sa Uson Barangay Hall, Bobo Barangay Hall, asin sa Bicol University Tabaco College Gym. Apwera kan booster shot, kasabay naman na babarakunahan digdi so mga pinakaipuan na matawang kan second dose, ali sa mga oduman sa mga enot ng nakareceive nin first dose kan mga enot na bulan, asin mag-aako man sila pa de kan first dose mismo kung gusto mo nang magpabakuna. So, biging ganyan kan CHU na itong sa mga day pa nagpapabakuna, magpabarakuna na, lalo pat nahampang na naman sa sarong variant na Pilipinas na mas makaskas na makaulakit kaysa sa mga dati na variant kan COVID-19. Roger! Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Pian, DCGB. Salamat pa ding Jomar. Kadagdag na istorya dyan sa luwas, yung mga taga-Tabaco
nadangog na po nindo so despacho na binuhian kan City Health sa paagikan report ni kumpadreng Jomar. Kung kamo po mga frontliners, yung nasa A1 category, pati itong so kasabay duman na dapat mabakunahan, na kumpleto naan sa indong duwang tudok, pasiring kamo dyan tabi sa naonambitan na mga vaccination centers for your booster shots. Darahon sa indong vaccination card, and duman, kung kamo po qualified na, susog sa schedule na ipinagtalaan po kan DOH kung pirang bulan dapat ang papalihison, basado man sa nareceive nindong first and second dose, pwede na kamong tudukan kung pwede na. Pero kung medyo dai patangaya, dai pa sa bulan, kulang pa nin na 4 na semana o 2 semana, didirihiran kamo, balik kamo sa arog kaining petsata, nga ning maitudok na yan, susugman sa schedule. Ano po? So that's it. Yan po ang sumada kan istorya duman ni Pading Jomar sa tabako, ha? Basta yan po, available na mga booster shots dyan sa Tabaco City. Kung kamo po, kwalifikado na, dahil na magparadua-dua, magpa-booster shot na po kamo. Kumpadreng Al Armario, nasa linya man, Pading Al. What's happening man? Apektado, Pading, onyan, kan amihan. An supply, asin presyo kan sira sa mga merkado. Sa informasyon kan sa tuya man ng mga amigong para negosyo nin sira na talagang kulang-kulang sindanin supply ngunyan dahil nga ni sa kabugtakan kan panahon na perming malipot asin maparos na dipisilon man sa lado kan mga saradit na parasiraan sa indang paglawod. Daing padumanan pa di sa konsumidor. Correct. Kulang susupply kan sira, naglangkaw presyo kan sira. Nayaon dyan available. Yes. Mapasibog nga kita sa karne. Linangkaw. Sa karne yuan. Kaya ka, pirming pirdi kitang mga consumers. Pirdi da. Sige. Anyway, sa informasyon man kan mga negosyante, at least iba pa man ki nagakampi ng mga supply arog kaning tilapia ko yan an kadakla na bigitinda-ninda an kadakla bagang tilapia hali sa palaisdaan. Yan. Dahil man masyado problema sa pag-sarukan ninda kayan. Kan supply. Pero sa mga hali talaga sa dagat, medyo madalang mananggad. Bibihira kitang nahiling digdi na mga hali talaga sa dagat na sira. Sa mga sa tapang sanay, ni mga tilapia, bangos. Yan an kadakla na supply ngon. Pero ang presyo ay permi ng 200 plus. Kaya dahil paduman na mga tawag ka pa di dahil paduman na mga consumers magsasira, magsakarne. Pero dahil magini mo yan ang sitwasyon ko yan sa mga merkado publiko lalo digdi sa siyudad nin Legazpi. Roger. Yan pa na informasyon pa digdi sa luwas. Al Armario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga dagdag na istorya halik dyan sa luwas. Bunjing, anong advice natin? Pwede ba tayong mag-interview or gari alanganin yata sa oras ta may mga hanap buhay kita para eksakto tayo sa oras, may mga sponsors tayo sa Bareta, buda sa time check ma-commercial mo na kita Bunjing o tawagan ko ba si Cedric na daep? O sige, commercials muna, then taod-taod beltadahan ta itong istorya sa Pulangi and kahurunon taman si Sir Cedric Daep manunungod dyan sa sitwasyon dyan sa Panganiran, Mount Panganiran dyan sa Piuduran, ha? We will be right back. Pakalis po kan mga pagirumdom. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong
inyong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pag saghaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako?
Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Bahid-bahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mabawas ngunan in on-site work capacity and Bureau of Immigration sa hampang kan deklarara na Alert Level 3 sa National Capital Region o NCR. Mapautob nguna ang BI nin 60% on-site work capacity sa goda sa Enero 15. Inihali sa maximum na 70% na skeleton workforce. Nanindugan man ang BI na exempted sa saindang online appointment system ang mga kliyenteng fully vaccinated na kinakaipuan sa nang magpresentar nin vaccination card. Yan ang pangalas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. So, kanta ha, first thing first muna, tanganing diretso, ang adayaday na dalagan kan mga informasyon ha. Na bungkarasan tatabi, itong sumanungod sa Pulanggi. May mga nakakahurong kita from 3rd District Kasubanggi and the other day na makuhaan storya manungod sa pagpasarka na budget for fiscal year 2022 kan Banwaan yan sa Pulanggi. Now, inapudantaan person concerned sa Sanggunian Bayan, si Municipal Councilor
June Villar. Siya ang enkargado dyan sa Committee on Budget and Appropriations. Inaputaan ng Estado. So nadangog niya to so paliwanag kan Chairman Committee on Budget and Appropriations. And we could fairly conclude, tabi, na there is no deliberate intent na ulangon asin atrasuhon ang pagpasar kan budget for fiscal year 2022. Dai po nin tuyo na ulang o pag-atraso. Nata taarog ka yan na pigsasabi niya to na we could fairly conclude na dai po kan arog ka na bagay. We deliberate further, babaan tapa. Nata tadai man pig-uulang. Por sobre ta pig susunod kan sanggunian bayan, particular kan Committee on Budget and Appropriations, so proseso na pigmamandato kung paano ang pagdeliberar asin ang pagpasar nin mga budget. Papararumon ta pa. We zero in duman sa pinagasabing annual investment plan. Ang sabi ni Kagawad June Villar, isinumitiran sa mo sa sanggunian bayan, Disyembre, pinagdeliberaran, ipinag-forward, tayon ang proseso sa irarom kan Local Government Code and other supplementary laws. Iyon ang proseso, ideliberar sa sanggunian bayan ang annual investment plan. Pagkatapos sa sanggunian bayan, susog naman po sa kudigo kan lokal na gobyerno, dapat isumitiran sa sanggunian panlalawigan for review. Now, sa pagdeliberar sa sanggunian bayan kan Pulangi, siyempre makonsumo na aning oras. Taigwa dyan dapat na pag-adalan, takwarta iyan kan tawo. Kaya nga ni ibinugtak dyan kan tawo ang mga members kan sanggunian bayan kan Pulangi for them to safeguard the interest of the public including ang kwarta kan tawo. And in which case, ining annual investment plan amounting to millions dyan sa Pulangi. Siyempre, madeliberar iyan dyan. Now, nadeliberar yan kan Disyembre, forwarded po sa sanggunian panlalawigan for review. Pag abot naman kay na sanggunian panlalawigan, igwa maning sa diring prosedimento ang sanggunian panlalawigan, and igwa man aning schedule na day pwedeng diktahan kan sanggunian bayan kan Pulangi, lumismo day pwedeng diktahan ni Kagawad June Villar na sanggunian panlalawigan, ipasar na nindo yan. Tatibaad maakusaran na naman kami digdi na day mipighiro ang budget. Yan, day po bako arog kaan. Igwa ning schedule ang sanggunian panlalawigan, pag-aadalan man yan, i-deliberate. And to cut the story short, naaprobaran kan sanggunian panlalawigan ng annual investment plan, ibinalik na po sa sanggunian bayan. Approve na yan. Iyan man so nangyari po sa iba pa. Economic Development Plan, buda itong so LDIF. Arog man kaiyan so prosesong sinunod. Yan. And iyan po, natulungan, among others, EDP, LDIF, buda itong so saro pa, dai ka pwedeng magpasar nin budget kung dai mo yan maaprobaran enot o kaya prior. Yan. So, ang nangyari, kan ipinasar sa sangguniang panlalawigan, siyempre taigwa may ning schedule ang sangguniang panlalawigan. Bako sa naman po yan ang budget kan sanggunian bayan kan Pulangi yan piga-asikaso kan for review, asin igwa pang mga ibang trabaho ang sangguniang panlalawigan, sabay na so sa indaman na main function paggibo manin mga leyes para sa probinsya. Inabot po kan break, kan Disyembre. So Christmas season. So ngunya na naibalik na po ang sanggunian panbayan kan Pulangi, January 3, aprobado na po itong mga pinagsumitir sa sanggunian panlalawigan. Kan inaprobara na yan, this opens the gateway for the deliberation na tabi kan budget kan man iba-ibang departamento diyan po sa sanggunian bayan kan Pulangi. And inassure bagatabi ni Kagawad June Villar na pag natapos yan, pag sumetido ang gabos na mga dokumentos, arog baga halimbawa ka itong so pag-apropriar ning pondo para sa mga rescue vehicles,
Siyempre, igwaning diretso ang mga miyembros dyan individually and collectively as a legislative body, igwaning interest dyan ang Sangguniang Bayan members and the whole Sangguniang Bayan na. Buting kayo ano aning budget na ini? Paano ini na-arrive ang budget na ini? Nasunod ba sa tamang proseso? Because kwartaan kan tao na binakal kan o kaya ay nagagamiton, yan na paggamit na kan para sa mga rescue vehicles. O ngunyan po, nalinawan na yan, pasado dahil ng problema. O suyan po tabi, ang sabi baga ni Kagawad John Villar, diyan sa Pulangi, iyo na po, madeliveran na kan mga budget kan iba-ibang departamentos na-aprobara na on review kan Sangguniang Panlalawigan, ibinalik na sa inda. So, annual investment plan, approve annual investment plan, na kaipuhan, maaprobaran bago ka umabante sa pagdeliberar kan kabilugan kan budget. Iyan po tabi ang sistema dyan sa Pulangi. Ano po? Kaya, sana this settles the whole story dyan. Dahil man po, sisay man ang deliberate na ma-delay kan passage kan budget na aramtaman sana nakaipuhan yan kan man iba-ibang mga lokal na gobyerno, lalo na kan Pulangi, dakulao na munisipyo bagaan Pulangi. It's a bustling bustling municipality. Promising municipality dyan sa 3rd District Anbay. Geographically wise, grabe ang oportunidad dyan sa Pulangi. Economically wise, grabe ang oportunidad dyan sa Pulangi na pundar iyan po dyan. Nara dati, Congressman Joey ka na sa 3rd District pa siya, and so sa iyang ama, si Honorable Mayor Jess Salceda kay ito. O nangunyan, iyo man ang pinagpapadagos dyan kan mga Salceda, sara Jessap, sara Nonoy Capedriano. So iyan po tabi ang sistema dyan sa Pulangi nangyari. So there is no deliberate intent and nagsusunod sa naman tabi sa prosedimento, susog sa lay, lalong-lalo na itong sumay kinaraman sa pagpasar kan budget sa iraroman kan local government code. Sige, so hopefully this settles sum up all yan na mga istorya dyan sa Pulangi po tabi. Bunjing, meron ka ba dyan? Tatawagan ko si Sir Cedric manungod duman sa report ni Pading Jim, baad lamang baad lamang available si Sir na Cedric digdi po sa tatuyang programa na Tingog kan Banwaan. Good morning tabi dyan sa mga taga-Tabaco. Till 11 an sa tuyang sabayang broadcast tabi nadadagog dyan sa 1st District kan DCGB through WGB 106.9 dyan sa Tabaco City. Yan, nag-ring ang cellphone po ni Sir Cedric na daep. Hopefully bakong busy and ma-accommodar kita. Baka igwa ininin ka Zoom meeting o igwa ning deliberasyon. Halatunta na maputol po ang signal or will call back naman kay Sir na Ordonia kan Piuduran MD RRMO. Yan, nagre-ring po cellphone ni Cedric or si Sir na Paul Alanis ang sa tuyang kontakon pa after Cedric kay Sir Cedric. Yan, okay na. Di kita kay Sir Paul na Alanis, ang resident volcanologist po kan na Fibox digdi sa Bicol. Yan, sige, i-try natin si Sir na Alanis. Okay. Kan Fibox. Yan, si Sir Paul na Alanis. Baka lamang matawang kita nin panahon. Ni Sir Paul na Alanis. Yan. Okay. Nagre-ring po ang cellphone ni Sir Paul Alanis, resident volcanologist ng Bicol. Sir Paul, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ng DCGB Legazpi. Yes, good morning po. Opo, sir. Thanks for taking my call. On air po tayo sa programang Tingog kan Banwaan sa DCGB Legazpi. Sir, tumawag kami sa inyo kasi kare-report lang ng aming correspondent sa 3rd District. Ako po si Pio Fernandez, sir. Sa 3rd District, yung correspondent namin si Jimmy Nasalita. Now, yung atin pong MDRRMO chief and yung team kasama yung mga Bureau of Fire Protection sa Pulangi headed by Sir Paul Ordonia ng MDRRMO Piuduran, Piuduran,
may inakyat po na bundok yung Mount Panganiran ata yun, Sir Paul. Ano? Kasi, as a backgrounder, nung mga nakaraang buwan, yung mga residents sa baba po ng bundok na yan, nakakarinig po sila ng insistent insistent, yung parang dire-diretso ba na rumbling sounds. Ano po? Rumbling sounds, ganun yun nangyari. Then, yung river, Panganiran River ata yun, lately, yung tubig daw na nag-flow doon, meron ng parang kontaminasyon ng mga parang putik na gano'n na nag-overflow na nga sa mga palayan. Hindi na nga na asikaso, hindi na nagtatribe yung mga palay dun sa palayan nila. Then, inakyat po ng team ng MDRMO through Sir Paul Ordonia yung yung tuktok. Now, yung na-discover nila, sir, parang may mga gali na daw doon and yung bunganga mismo, lumubog daw ng malalim na and may nakikita silang mga malalaking bato, boulders, and may sumisirit na mga tubig. And yung mga members nga ng Bureau of Fire na andun ngayon sa tuktok, nagrarapel pababa, kukuha ng mga samples para ipa-verify kung ano ba yan, kung vulkan po ba yun, Sir Paul? Sa ngayon po, hindi po ako familiar dun sa bundok na yan. Pero right now po, wala naman kaming nadidetect na any geological or volcanological anomaly right now. Yung hindi po ako familiar dyan sa na yan, sa bundok na yan. Opo. Pero hindi po yan nakalista sa namin, sa mga active volcanoes namin. Tingnan po muna namin kung ano yung tintayin po namin yung report nila, and then kung may magpakita sa aming samples, kasi maraming mga possibility kung bakit nagkakaroon ng magpagbitak-bitak. Pwede pong pwedeng dahil unstable yung bundok dahil merong nangyayaring either anthropogenic, that is man-made cause. For example, merong mga naghuhukay dyan or quarrying ang nangyayari. Or pwedeng naman po dahil yung mga, especially last week lang po, di ba? Malakas yung mga pag-ulan natin sa dito sa Albay. Opo. So pwedeng baka may undercutting na nangyayari, medyo saturated yung lupa, nagkakaroon ng mga landslide. And that could be another cause po dun sa sinasabi nila yung ilog na di-discolor, baka naghahalo yung putik. And then nag-overflow siya. So yun yung possibility. Although I'm not discounting po na merong tingnan po muna namin kung ano yung report nila. Yeah. If warranted po, magpadala kami ng some na inspection. Opo. Precisely, Sir Paul, kasi yung makukuha nila doon na samples, sabi, isusubmit sa inyo and sa Mines and Geosciences Bureau, sa MGB ata, sa DNR. Ifo-furnish ata kayo ng mga samples and mas maganda na po na naipaabot na din natin yung informasyon sa inyo, Sir Paul. Ano po? Of course po. At that's a good at least that's a good that's a good first step. Opo. Kasi yung parang kinukontak ko kasi yung chief ng MDRMO, andun siya sa tuktok ngayon, kaya lang hindi pa sumasagot may contact kami doon. So ang nailalarawan po ay yung parang bunganga daw, lumubog ng malalim kung ilang metros na po yun, parang kung ilang patong na ng puno ng niyog yung lumubog, parang bunganga na nga May mga bato daw na malalaki at sumisirit pa itaas yung tubig. And they're worrying baka biglang nagkabulkan ba dyan or what. Pero wala naman po. Wala po kaming dyan yun nga po, wala kaming wala po sa listahan namin ng mga active volcanoes dyan. And then yun nga po, yung sinasabi ko po, pwede po kasing yun nga, pwedeng dahil may may landslide na nangyayari or baka rin po may sinkhole yan nangyayari diyan kaya lumubog. But then again po, antayin po namin yung report and yung sample. Opo. So at least for now, Sir Paul, categorically stating kung tama yung pagkakaintindi ko, wala sa lista gayo na inactive volcano na naging active diyan sa may Piduran. Ano po? Ano po ulit yung pangalan? Mount Panganiran, parang gano'n, Mount Panganiran. Bundok ng Panganiran. Oo. Sige po, tingnan po namin kung ano yan. And ikalawa, hihintay ninyo yung mga samples, report din, and
possible magdi-dispatch kayo ng inyong investigating team din po, Sir Paul? Opo, kung ano po, antayin po namin yung report. Ayun, oo. O di, kung meron kang gustong ano na kalagay natin na yun, ng Vulcan, ano ba, tahimik ba yun si Vulcan mayon? Sa ngayon po, wala po tayong abnormal na volcano na binabantayan sa Bicol region. Lahat po ng mga active volcanoes natin, naka-alert level 0. May mga lindol-lindol na nagaganap eh. Well, yung mga lindol po, that is right, like yung nangyari a few days ago, yung sa may Sorsogon, pero ano naman po yun, tectonic naman po yun. Yan, oo. Walang swarm ng earthquakes. Wala po. Wala po. Sige, Sir Paul, napakaraming salamat. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Salamat sa oras. Welcome po. Happy New Year. Happy New Year rin po. Si Sir Paul Alanis, ang ating resident volcanologist po, FIVOLCS sa Bicol. So yan tabi ha, pinaliwanag ni Sir Paul Alanis, at least ning nakalistang inactive volcano dyan sa may Piduran. Ano? So halaton maninda so report kan MDRRM mo ta ifo-furnish na baga so FIVOLCS and yung Mines and Geosciences Bureau Bicol. Yan. Sabi ni Paul na Alanis, okay yan na ganong gesture na makuha natin yung publiko maaraman ang may relasyon sa siring na bagay. Ano po? Yan. Si Sir Cedric inapudanta pero parang may Zoom meeting o igoyata nin aktibidades ta kung available yan wala na ang problema. Automatic sumasagot yan si Sir na Daep. Bunjing, meron ba? Pwede na tayo? Tanganing sakto yung 10:30 sunod na. Pwede na? O pwede pang konti umanong sa kwan. Ini po, may nag-text sa tuya na sana ngaya ang DCGB neutral sana, bako sana ngaya puro bakuna. Okay. Sa punto pong ini, tabi, we respect your opinion Pero sa puntong ini, digdi po sa DCGB pa first and foremost is humanity. Humanity. So Diyos through humanity. Ang samuya digdi man na pinagtitindugan is to protect and ining through maprotehiran ng humanity through proper and right information basado po sa pahayag kan otoridad. Yan. So, dahil mapapwedeng neutral kami sa puntong ining pagbabakuna, tanon nata, kay puhang protehiran ang eksistensya kan humanity. Kay puhang protehiran po ang eksistensya for us to survive as a human being. Gabos po kita. You may disagree sa bakuna, you may be anti-vaxxers, so be it. Pero ang pag-disagree mong iyan, ang day mo pagpabakunang iyan, igwaning epekto sa komunidad. Bako iyan siring kan na kung anong gusto mong kolor kambado ang gamiton mo ngunyan, okay lang, walang problema yan. Magbado ka ning kolor pula, dilaw, yellow, orange, daim problema yan. Taday po ng epekto yan sa eksistensya kan humanity and sa hiro-hiro kan sosyudad. Daim problema yan. Pero iba po ini. We are in a pandemic and this is a medical issue na may epekto po ang sa imong individual na desisyon sa kagabsan po kan komunidad. Babaon taan level kan ehemplo budak kan diskusyon. Sa laog nin sarong-harong. Saro sana dyan anday magpabakuna, you are putting at risk gabos na kairiba mo dyan sa harong. Iyan ang gusto tang sabihon. Halimbawa naman, ibahon taan sistema. Magkolor kanin araw kanin pula sa laog kan sarong-harong ni bado sa aldaw na ini, dahin problema, taday mo maapektaran sa mga pag-iriba mo. But it's different kung ang pagbabakuna na po, ang paghururunan. Igwa po nin epekto ang sa imong desisyon sa komunidad. Kaya itong sunag text, we beg to disagree tabi we cannot be neutral at this point in time. The first and foremost is for us to protect humanity
sa paagi po kan pagiging mga media practitioners midigdi, sa paagi po kan pagpaabot ng mga impormasyon na bako mi po sa diring konklusyon, bako mi sa diring kapritso, kundi iyan po basado sa pahayag kan mga otoridad. Sabi ha? O di paano tabi tatabo, Jay? Pwede na ba yun? Pio Fernandez. Yan. Ilingan nindo tabi, ha? Nakapalaban nga ni, digda sa programa ta, kundi day na inabot mo na kan oras, dakul pa kita pag-oristoryahan, ha? In relation with that, subareta kasubago alas 7, narachi, boda na Direk Edwin, so pinagsururat na News Manager Mardela. Ang gabos na indikasyon, paitaas ang numero kan mga na-infect kan COVID na naman sa Pilipinas. Sa pangaran kan tropa, pading Jomar, pading Al, pading Jim, Ands, and siyempre sa Manibela, si Henry De Boy Mata, Technical Control Bonding Tanay, News Manager Mardela, and the Angel, Arvin and Richard. Salamat po kasi doon paghinanyog. Ako po si Pio Fernandez, tulos man na masunod, News Manager Mardela. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang health tip na ini hatod sa indo kan ATC Vitasync. Ang vitamin C arog kan sodium ascorbate as in zinc. Importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero